Mwanche morigererie ngokwarigani tochake amaya y'ense eyemo ase oboikeranu korwa ase ekaunti ya Kisii, agwo ase ekegambero ki'omochie bosongo kia kiabeire kegosaba ogotangwa kwaye omokageri oyomo ase ekiina ki'omwana Junior Sagini ase egeka ki'amatuko atano erio obotuki bwa ime gokorekana noboene kororekana. Omokageri oyio ase erieta Alex Maina Ochogo nigo egotebekana buna nere orochekanete nomwana Junior Sagini ase chingaki chi'omoerio. Moriki oito Ndemo Stephen nabo gagoikerana ase ekegambero ekio na gotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Emambia ya rero nigo omokagerwa Alex Maina aretwe bosio bw'omo-senior resident magistrate Christine Ogweno ase ensemo y'obosoeri yaganetie omokagerwa Alex gotangwa ase egeka kende ki'amatuko atano maega y'ere kobwatwa Chumatano yaeta chitariki ikomi na inye. 14th was a Wednesday. Koreng'ana nensemo y'obosoeri, nigo Alex are gati y'abanto b'omoerio kororekana nomwana Junior Sagini atarasira korwa enka yabo. Alex nigo naende arochekanete nomokagerwa omonene bw'egekora eke ataratama gochia ensemo ya Nairobi ase agendererete korigigwa nabanyanyimbo. Kwa hivyo nimezingatia ombi la upande wa mashtaka ambayo imeletwa kupitia uh, uh, ombi ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu pamoja na ile affidavit ya PC David Kamau na maelezo ambayo upande wa mashtaka wameweza kuyatoa pamoja na maelezo ya wakili wa mlalamishi na pia majibu yako unapoulizwa uh, kuhusu ombi la upande wa mashtaka. Uh, natoa uh, uamuzi ya kwamba uh, wewe utaweza kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Rioma Police Station kwa siku tano ili uweze kuwasaidia maafisa wa upekuzi na uchunguzi wao. Magistrate Christine Ogweno nigo aitabirana nogosaba kw'obosoeri erio gokonya ase obotuki bw'eng'ana y'okounerigwa kw'omwana Junior Sagini. Afisa ambaye anasimamia kituo cha polisi cha Rioma Police Station anaelezewa kwamba aweze kuhakikisha usalama wako utakapokuwa kwenye kituo hicho cha Rioma Police Station. Kesi yako itatajwa uh, Ijumaa hii tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka huu tuweze kupata mwelekeo kulingana na uh, uchunguzi utakuwa ambao utakuwa umefanywa na maafisa wa upekuzi. Goetera ase egeikaro kia rero kia Rao na Senior Resident Magistrate Christine Ogweno, nigo baranyagire gochika buna Alex Maina oyio ore gati y'abategerwa ase ekina eke gia Junior Sagini anyare koba kagotangwa ase ensemo eria ya Rioma Police Station abwo ase korende Christine anyarire gochika buna omo OCS bw'ensemo eyio ya Rioma Police Station kweneki buna Alex Maina nabwate oborendi bwaikeranete goika rituko ria Ijumaa abwo ase ekina eke kerategererwe naende aiga ase ensemo ya Kisii Law Court. Oripoteria DCTV, erieta riane Ndemo Stephen.